E te tī, e te tārau rangatira mā, nau mai hoki mai ki tō tātou hōtaka, Something for the People. Anei ahau, otirā māua, ko taku tuahine a Hinerewa Poutu me tētahi manuhiri, mīharo rawa atu, ehara i te kaihautū, ko te manahautū o tōna anō iwi, nā, tō tātou rangatira Tame Malcolm, tēnā koe my bro. Tēnā koe, otirā tēnā tātou. Nau mai ki tō tātou hōtaka, Pīki Fan te, te Māori nei, ā, e te tuahine. Ā, haere atu ahau ki te hui ā-iwi ki roto o, ā, Ōtautahi. Hoi anō te, nā, i tērā wā ko ia tētahi o ngā 2ICs mō Te Papa Atawhai. Hoi anō i pīrangi au kia kōrero mō ngā take o Te Papa Atawhai. Hoi anō tana pīrangi ko te kōrero mō Sunny for the People. He aha i tōmuri taku whakairi hei podcast. Nau mai. Ai, nau mai rā, rarau mai rā. Ai, o, tēnā kōrua, otirā tēnā tātou. Um, māku kē e tapa tēnei wāhanga nau mai, oh, something for the Paihamu people. Anei Kia ora! Kia ora! Me aku kura katoa nō te Paihamu hei whārikihia mā tātou. Tērā te wā, i au e tupu ana, he pōtae paihamu tōku. Koirā te mahi a aku matua kēkē, he puhipuhi paihamu. Ana, nō te rohe o te maunga ahau o Ruapehu, hoki ana ki te kāinga, ka mau i te pōtae paihamu. Pēnei a Davy Crockett, a wai rānei? Yeah, mm. tētahi. Davy Crockett. Crockett, ai, ai, well, koirā te kī a taku māmā. Anō nei ko Davy Crockett. Kia mau pōtae um, wānanga tātou. Ai, ai. I tēnei, tēnei rā. Um, e hoa, Kātahi anō mātou ka uiui i te Minita mō ngā kaupapa maha, a Tama Pōtaka, whakarongo koe ki tērā, ā, nā te mea i roto koe i Te Papa Atawhai, ko koe te, te kaihautū, te manahautū mō Te Arawa Lakes Trust i āianei, tūranga hou tērā mōu, he rangatira koe i roto i tō tātou ao, ā, he mahuri taniwha. He aha ō whakaaro ki ana kōrero? Tuatahi me mihi au ki a Tama. Āe. E mōhio tātou katoa, ā, ngā mahi taumaha kua tau ki runga i a ia. I a koe e whakarārangi ana i wāna haepapa, i wāna mahi. Maha, nē? Āe. Kīhai koe i whakaingoa i ngā, ngā tino mahi katoa, me otia i a ia i, i ngā wāhanga pakupaku nei. Āe. Engari, um, āe, I mua i tōna tae atu, tōna whati atu ki roto i te Pāremata, ko ia tērā e koke ana i ngā kaupapa nunui ki roto i a tāua te Māori, arā koia ko te tiaki i te mana me te mauri o te taiao. Āe. Ka mutu e whakapono ana au, ko ia tērā tonu e kaupare ana i te hunga e hiahia ana ki te poro, ki te motu, i te hononga ki te taiao, te mana o te taiao, te mauri o te taiao. E mea ana koe ko ia te, te, te tūtei mutunga, te, te, te kai uh, whakatū pātū watawata mō te taiao, ko ia te mea mutunga i roto i tēnei kāwanatanga nei. Ko ia te poukai āwhā. And kāore e kore, ka whakarongo mai ētahi ki tēnei me te, te whakahē mai i ahau, engari kua kite au, kua rongo au. Kua kite au i te, te werawera kua hiki i a ia e mahi ana i ngā mahi e tika ana kia tārewa tonu uh, ngā mana o tēnā iwi, o tēnā iwi. Sure. Te tuatahitanga tērā? Tika tonu. Tētahi, te nuinga o te wā ko ngā Māori e puta ana e kīia ana, ha, e kara, e kara e tama, tama kāore koe i te pēnei, i te pērā, i te pēnei, i te pērā, anei koe e kīia ana ko ia te, te gangster mutunga. Āe, and ka waiho mā tangata kē atu ki te, te poro i, i ngā minita o te wā. Ai, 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 ai. Um, ko tāku kē, me kimi i te pai ki roto i ngā mahi, nō te mea he uaua ērā mahi ki roto i a rātou. Kātahi ka rua, um, ko te wāhanga ki au, ko te haere ki te ngahere. Ki reira ka kite i ngā pai, ngā kino rānei o te kāwanatanga. Ai. Nā reira, he aha ētahi o ngā painga kua um, oti, kua whakatutukihia rānei e Tama i ngā tau i... E kite nei koe i roto i a koe e hīkoi ana ki te, ai, ai, atu i ngā paihamu. um, Well, oh, i, wa, i matapaki pai koutou i tēnei wāhanga tuawhā o te Conservation Act. Ai. Now, he maha ngā wāhanga pērā kei roto i ngā ture, i tēnā ture, i tēnā ture. Ko te wāhanga tuawhā o te Conservation Act te mea anake ki taku nei whakapae e ora tonu ana. Mm -hmm. I tae atu... E tiaki ana i te mana o te Tiriti o Waitangi. Ai, koia. Um, I tae mai tēnei kāwanatanga ki roto i te, ngā tūru me tō rātou hihia ki te tua i ērā wāhanga ki roto i tēnā ture, i tēnā ture. Ko Tama te mea i tiaki i tērā wāhanga, ka mutu nō mātou, te hunga puta ki te ngahere, te whiwhi. Mm -hmm. Mīharo. Mm, ka mau kē te wehi. Ana, um, ō whakaaro, i te mea, um, kei te kō, i mahi koe i roto i te papa atawhai, nā, kei te, um, kei te. tiaki koe i, i te mana o Te Arawa i āianei, ā, ō whakaaro mō tāna pīrangi kia utu ngā manuhiri, kia haere i runga i ngā, ngā ara hīkoi, ngā, ngā tūtohu whenua o ngā iwi. He aha ō whakaaro ki tērā? I te mea korekore mēnā ka, ka whakaaro ahau, a Te Arawa, arā noa atu ngā tūtohu whenua, ā, kei roto i, i te takiwā nei o Te Arawa, te, ngā roto, ā, ngā puia, ngā ara hīkoi, kei reira, nē? E, e, me, mēnā ka whakaaro a wetewete ahau, E kore e roa ka, ka whānui ake i ngā mea e whā i rārangiria e ia. He aha whakaaro ki tērā? Well, whakaae ana au ki te pūtake i ahu mai tēnei whakatau. Āe. Me utua te tangata kia tae atu. Um, Kia hīkoi ngā, i ngā ara rā. And he pērā ētahi whenua ki rāwāhi, nē? Me mātua utu kia. Āe. E whakaae ana au ki tērā. Ki te toro i ērā whenua. E whakaaro ana au mō, aroha i mua i tō, tō whakarārangi i ō whakaaro, e whakaaro ana au ki a um, Tāne Mahuta, te ngahere o te Waipoua, nē? Um, Kauri Dieback, he utu kei roto i tērā mahi, nō reira me utu. Āe. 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 Āe, he, he taumaha te utu ki te tiaki i te taiao ki te taumata e tika ana. Nō reira, mā tēnei huarahi, ka pai ai. Āe. Engari, Kei ngā taipitopito te tino raru. Koia. Nāu te pātai, ka aha me ēnei moni? Āe. Ka tae atu ki hea, ki a wai rānei? Āe. Anei au e whakatau ana me tae atu ērā moni ki te tangata whenua. Āe, tētahi wāhanga paku ka tukuna ki te... Papa Atawhai. O, ki te, te motu whānui. Āe, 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 āe. Engari te nuinga me noho tau mā te tangata whenua, ā, e tohai, tohatohaina ki te wāhi e tika ana, Kaua e waiho mā Te Papa Atawhai, mā te kāwanatanga. Kua kite kē mātou i ngā hua kia ko, yeah, mō ngā hua ka puta mēnā ka wha, kei a rātou te mana whakatau. E kore tērā e tutuki ki au nei. I kīia e, um, ko tā Tama i kī ai, ki au nei ko te wairua o ana kōrero, ka riro tonu mā te kāwanatanga ērā pūtea I runga e whakahaere. whakaaro ana au, a Tūhoe kei a rātou te co-governance mō Te Urewera. Ana, i tahu, tahuna ngā whare o Te Papa Atawhai, nē, i reira. Āe, a Waikato, co-governance mō te awa. Ā, ki taku titiro he co-governance anō tēnei, nē? Me tūpato tātou. Āe. Kāore au i te kaupare i te, te pātai, um, engari me tūpato tātou. Kua panoni te ture kia whakaae kia utua te tūruhi. Āe. I taua panoni, kua wātea te kāwanatanga, a Te Papa Atawhai anō hoki, ki te whakatū tētahi ture, tētahi whakaritenga kia utua tāua, tātou, Āe. ki te hīkoi i tō tātou pepeha, tō tātou Tīmata ana ki te Oh, tūruhi, kia utu āhea mutu tātou. ai. Āe. Ai. Ā, āe. Tīmata Ko ana ki wātea. reira, ko wai ā muri atu nei. Pēhea? Ana, e tika ana kia whai, e tautoko ana au i tāu, uh, e Tame, kia i kōrero koe mō tēnei mea mō te hīkoi i te pepeha, ana me tau tērā pūtea ki te hunga i heke mai i ērā tūtohu whenua. Ka pēhea ngā umanga, ngā umanga tūruhi e haere ana i runga i ērā tūtohu whenua, ērā maunga, ā, ērā moana, pēhea rātou? Well, me whai um, tiwhikete whakaae i te Tari Atawhai, nē? Mm -hmm. Ētahi o ngā pakihi e whakahaere kaupapa ana ki ngā whenua. Koia. Nō reira, ki te haramai te tūruhi ki roto i ahau o Te Arawa, kei ngā kamupene Pākehā te mana Kia whakahonohono ērā tūruhi ki tōku ake pepeha. Kei a rātou te mana ki te whakatakoto i ngā kōrero e hiahia ana rātou. Nō reira, mā te wāhanga tuawhā o te Conservation Act, tērā, kua tukuna mai te mana ki au kia whakahē i a rātou, kia mahi tahi mātou ko ngā kamupene Pākehā. So, nō reira, mā roto i te um, wāhanga tuawhā o te Conservation Act, Mēnā e whakahāngai ana ki a koe i roto o Te Arawa, te um, uh, tour duck mea, um, he, he, he pahi tēnei, oh, ai. ka haere i runga i ngā roto, ne? Taraiwa atu ki ngā roto, mea rawa ake ka huri hei poti. Oh. Taea ana koe, i raro i te mana o te um, wāhanga tuawhā nei o te Conservation Act, taea ana koe te kī, um, koutou, Ngai rakiraki mā. Um, he koretake ā koutou kōrero, ā koutou whakaute ki te mana o tēnei mea, ka mutu kāore koutou i te hāngai i ā koutou mea ki, te, ki ngā um, mātāpono o te Tiriti, tēnā, me mahi, me mahi pai koutou. Ki au nei, ko tētahi... Taea ana koutou te pērā? Paku, and ehara tērā i te tauira pai nō te mea e ngana ana tērā kamupene ki te whai i te mahi e tika ana. Okay, engari, engari e, e kī ana, e whakaae ana, yeah, e whakaae ana au ki te wairua o te pātai. Um, I raro i te wāhanga tuawhā o te Conservation Act, me whakarongo te hunga kia mātou te tangata whenua kia tiaki te, um, kia tiaki i te mana me te mauri o te whenua. I a koe e mea ana co-governance, ao e ai ki te whakaaro me noho tahi a te tangata whenua me Te Papa Atawhai, te kamupene rānei, ki te whakahaere i ērā raihana. Engari anei au e whakahē ana, e kī kāo, waiho mā te tangata whenua anake. Mā rātou e whakatū i ngā ture, i ngā whakaritenga kia ora pai ai te taiao. Anei tētahi pātai tukuna mai ki au, like, ki ō whakaaro, he aha te anamata o Te Papa Atawhai? Ai, pa, pātai pai tērā. Whakautu mai. Um, ko te anamata o te Papa Atawhai ki a au, ka noho hei tari um, tiaki uh, i te oranga o ngā kararehe, o ngā rākau, uh, e, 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 e tuk, taketake o tēnei whenua, ngā kararehe kino, e, ngā kararehe patu ana i ngā kararehe taketake o tēnei whenua, Papa Atawhai. Patu i ngā paihamu, ngā kiore, ērā mea katoa. Um, erangi mō te whakahaere i ngā whenua me ngā ngahere, kao, mā ngā iwi. So kei te kī koe, waiho te mana mā te tangata whenua e whakahaere, Ai. Mm. engari te mauri o te taiho, taiao, waiho ki Te Papa Atawhai. He aha ai? I don't know. Something for the Paihamu people. Ai, ai. Hoi anō, um, he pai tēnei pātai, he pai tēnei pātai. I te mea. Kua huri kē koe hei kai uiui. Ko Kereama ahau. Tēnā, he E pai tēnei. whakatikatika tonu ana a Shay. He pai tēnei pātai, i te mea, um, kāore te mōhio, and, and ki a au, um, koinei pea tētahi o ngā raru, nē, mō, mō tātou. Um, i, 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 ka tere huri uh, te tiaki i te taiao ki tētahi take pūtea i ētahi wā. E whakaaro ana au pēhea tā tātou um, whakahoki mai i te, i te taiao, te tiaki i te taiao, ki ngā ringaringa o, o, o tātou ake e noho nei, nē? Pēhea tā, tā, tā tātou, pēhea tō whakaako mai i ahau, ā, māua ko Hinurewa, kia huri hei... Um, puhipuhi paihamu. Hei puhipuhi paihamu. Hoi anō, Cole, um, seriously, He te rautaki hei whakahoki i a, i a māua ki te taiao, bro, ki te tiaki i te taiao, kia um, noho hei kai tūtei mō te taiao, ērā tūāhuranga katoa. O tuatahi, ka kore au e whakaae kia hoatu tētahi pū ki a koe. Ki a koe, ā, Kare āhua. pīrangi pū. Kare, kei te pīrangi au he bow and arrow. Homai te taiaha. Tēnā, homai noa te pōtae. Ai. Kei te pīrangi au he hoa, he naihi. Okay. Homai taku maro me taku patu. Ai, pīrangi anau he naihi. Tō tao. Kia hoki Māori atu ki te taiao. Um, nā, o, me pēnei. Um, I au e, e, e karanga ana ki te hunga kia haramai ki te hāpai, ki te tautoko, ki te tiaki i te mauri o te taiao. Āe. Ētahi tangata, mā te patu paihamu, ka tino, whaka, ka tino piri mai ki au, otirā ki ngā kaupapa o te wā. Ētahi atu tangata, kāore rātou e paku rata ki ērā momo mahi. Nō reira, i ēnei tau tata nei, kua kimi au i tētahi atu huarahi kia pai te kuhu mai o te tangata ki te hāpai i ēnei mahi. Hei whakaratarata i te iwi. Āe. Ā, nā konā ka hua mai ko te kura reo taiao. Āe. Tokomaha ngā tāngata e hiahia ana ki te ako i te reo, kātahi ka rua, e hiahia ana ki te, te mōhio ki te taiao, ki te mōhio ki tōna, te hī, te tapu, te wana, te wehi o te taiao. Kia ora. Nō reira, i a mātou e whakatū ana i te kura reo taiao, I mutu ana te kaupapa i kite i hoki atu ētahi me te whakatinana i ngā akoranga, i, i, whaka, i wheakotia i ngā mea i akona. Āe. E whakamahi ana koe i te reo Māori hei kūaha. Hei maunu. Hei kūaha ki te taiao. Āe, koia. He mīharo tērā. Te rongoā anō hoki. Āe. Āe, anei au i ēnei wiki tata nei e, e, e tuku ana i ētahi pōhi ki runga i a TikTok. Āe, āe. Oh, āe, ki te au tērā. Ki, ki te rongoā. I kite hoki, Kua whai hua te whānau, kei te tupu te pā harakeke. Āe. I kite au tērā. Tēnā koe mingimingi. Engari, i reira ētahi e, e, kāore au te tangata rongoā, engari, i rongoā, engari e mōhio ana ētahi koia te, te mea ka tino toia atu, toia mai ki te, te ngahere. Ki te kore te tangata e mōhio ana ki te tapu o te taiao, ka kore ia e tahuri mai ki te tiaki. Nō reira, e motuhenga aku mihi ki te hunga e whakaaweawe ā, i te hononga ki te taiao. Pēnei i te, ngā kaiako, kaiako, ngā ringa toi, ngā ringa rehe, ā, koutou ngā kaitito waiata, um, yeah. Ki reira ka mōhio te tangata ki te taiao, ā, kua whai wāhi rātou ki te tiaki i te taiao. Hoi anō, tēnā koe brother, kua tae ki te wā e āta whakakōpani ai tātou i tō tātou hōtaka. E mihi ana ki ō whakaaro mō tō tātou minita, kia kitea ngā pai i roto i āna mahi. E tika tērā? Me kite tātou i ngā pai kei roto i, i roto i a tātou katoa. E te iwi Māori, kia kaha. E te whānau, don't forget, like, comment, even if you disagree with us. Some people, the people, chur.